Mbok Westri maka dua, Nyai. Ini mudah duduk nasi. Saya cleaning service ini. Ayo, bersih-bersih. Sing dadi nak ngutang-ngutang nasi. Sing dadi, bawa nyudang, utang ni. Nyén utang. Nyén utang. Beli mara nu. Sing cang sing bu. Yang tua di nasi dia. Ini ngotek, ada begarang nasi sang jadi. Eh, kita makro. Eh, siapa jadi nian begitu? Siapa jadi nian? Eh, Sudarsana Patih Nista, ya gitu. Gusti Patih Sudarsana, Patih Nista. Nah, nah, nah. Oh, iya. Ternyata Gusti Patih cocok tuh. Pedas pantumun kok kita. Mangga maura. Iya, iya, teki nakanan oleh pinaka sisya dening sira Diah Jambawati. Wah. Dateng merangke, wipraya mancaraken permanan sira. Nah, singing di dasar. Mira beli sing pedas, nyén kadang beli cara. Ah, iki semuanya serak rasanya. Pang tawang beli nah. Ya. Cang ba pranacita, sisya Jambawati. Nyén, sisyan Jambawati. Cang ba tawang. Nanging kéné wipraya mancaraken permanan sira Narasinging Widarsa. Wah. Eh, ya, Cepung karna nira sira Kriana Patih. Hei! Hei, masker nih. Pranacita kalangan. Pranacita. Dong maka sisyan Diah Jambawati kalangan. Dong, ni sisyan Megawati, eh. Yaning kéné luir paripolasa. Liak dudu kalangan. Liak baudu nyi, baudu sing mau, ayo, baudu. Liak dudu, baudu, dudu, ah. Eh, Rakriana Patih begitu. Ayu, ingan iko kowe puja. Iya. Aja jangan pulau pekeng, ya. Sampun mesti mak kowe mau jangan. Yang sayuwakti Gusti Sakti, sing ijo Gusti Manira. Kesaktian. Weh. Sing ijo kesaktian. Awan, awan, awan. Hei, pranacita kalangan ada. Mau wedi itu gitu. Wuruhaken maka gurunmu bersama. Lah, gurun di kau. Eh, jangan. Eh, udah, udah, udah. Udah ngawak gurun, Yon. Ya, dah, dah, dah. Sing kita ngawak gurun, Yon. Enak cintokaken kau bisa. Nirdon ning ngulun. Nirdon ning ngulun nang ngarepaken begitu. Sakti, wuruhaken. Gini, gini. Cek. Yén ada nak dapat ai bunga memales. Cek. Ngomong-ngomong, ingsun mau miru pinaka pagar jati. Enak ketemuaken lawan kesaktian, Pak. Boh, ya natan begitu sida mau di. Kanurungan kita ke paling kosong. Ah, enak jangan kan? Siap ke paling kosong. Eh, lawan, lawan. Ya, lawan. Ya, ah. Pecah kalangan tu. Kacing, kacing, dulu. Kat. Kacing. Kat, kat. Kat. Pantes ngawak nak gerang kéné. Nah. Menggerang, eh. Bani-bani nempong. Bani-bani bola pingpong. Bani lawan anda kan. Ternyata, ternyata kalah kurang timbang lagi. Tadi dah. Lawan, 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 lawan. Ya lawan matiang yo tampah dini. Nih, yo matiang yo. Baca apa tuh, mau mikir, mikir nak mau. Uni tak kena. Bukan, bukan, bukan. Ya, saya bukan. Saya jadi keriga, bukan, nah, nah, nah. Mangké tan urengan pejah kalang atu. Mati né jani. Coba dong. Coba kita coba. Lawan. Lawan, lawan. Nah, ternyata yoga tersiksa batinnya. Kenapa istri saya digitukan? Pejah kalang atu. Kadiang paran rinasa dento. Engkén mirib, krasa bani. Eh, antosan, antosan, nah. Bani, nah. Nah, jadi ring luar langit. Iya, itu kalang atu. Ayo, ini kok kayak bocah. Nah. Merdeka mamunyi, ah, siapa nakal? Enak. Warahan. Lawan. Jangan lawan. Lawan. Ada sing mengatakan. Nah. Angkat tangan. Songket tuh. Kenapa songket aja tuh? Nah. Aduh, angkat tangan tuh. Wah. Jangan ada kena geger. Ternyata songket sepaku. Raga. Jadi ada. Enak begitu maka ruah mawasa begitu. Iya, jaga, jaga. Mapan sira Diah Pranacika sampun kasur. Ternyata pada sedekat nasi. Mangkin punapi kayuné? Enak begitu, siaga tu kita ngemit sira Sri Narada. Siaga, jadi bakal duta. Terus. Iya.